Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zin Allar mujahid asé, Allar mujahid mumin hín Allah, Allah ye bilkul rasta ókkol toiyar gorí raké. Bilkul Allah hítarar fúañti házir ói táke hámica. Allar mumin Allah buli, muminor ham goré de tolla. Tóile hín óilde mujahid eriya. Tóile aziya Rohingya Salvation Army ye tana cógore maijjil de ottór mazé tuáñra ekkán hotá niyalaila. Hoóde tagor nái, fagor nái. ARSA buli hoi nam di, Alikin buli hoi nam di. Tana cóg maijjé goi. Hoóde manúic híne decóre borbad gorí félaiye, koumoré borbad gorí félaiye. Híyan hoité hoité híyan loi, híyanoré zoriya banai duniyar mazé dorbodor goitté goitté ze tana cógore maijjé, Allar mumin bondaye, mujahide, hé tana cóg híyanoré mari ICC kurutu de zai, Aung San Suu Kyi óite, Min Aung Hlaing óite, tana cógore mari hoóde dorbodor gorí félaiye, mor koum mari félaiye, mor military mari félaiye, mor fulic mari félaiye, 20-30 gáñti maijjé. Tóile har nam dóijje, hare hoiye? Mujahid Hafez Ataullah sábore, Rohingya Salvation Army re. Hé kuffar dilor mazé, ítarar dilor mazé endilla ekkán agat ói giyé de. Iín manúic hondilla de yián, mujahid iín hondilla de yián. Azi Allar mumin Allah buli, Allar mujahid Allah, Allah ye dur mojbur gorí fare, Yahudi Nasara ókkole ze tana cógore maijjé tará zobanotí zahir gorí, hé tana cóg ARSA re gosa diya foribó. Yián honodin no faraiyó. Iín hone fare de? Allah subhanallahu taala fare de. Buijjó né? Tuñí añí no faijjúm. Hé tana cógore Hafez Ataullah sábor átor mazé gosa diya foribó. Tuáñra lela goró. Tuáñra lela goró. Iín Allar mumin, iín Allar mujahid de tolla. Allah ye híndilla gorí fare de. Iín Allar boro rahmot, boro mehénnot. Rohingya Salvation Armyr Allar rastar uore Allar mumin boni, mujahid boni. Aziya Yahudi Nasara ókkolottú eddur mojbur ówa foribó de, ziyán tana cóg banaiye, tana cóg yián Hafez Ataullah sábor átor mazé gosa diya foribó de yián. Buijjó né? Kiyólla ar añárattú nengen zakat, democracy kiyólla lager? Híyattún aró right ki asé? Híyattún aró azadi ki asé? Mui hoitó samodde. Yián óit fare né naki no fare? Mui hoitó samodde, Allaye sailé becók óit fare. Allaye sailé beggín gorí fare. Allaye sailé beggín mojginore mojbur gorí fare. Aziya hé Hafez Ataullah sábor sóic, ziyán hoiyé hotá híyan, zin boyan niyalaiyé híyan, Allar hókumor uore. Tana cóg Hafez Ataullah sábor átot kobza ówa foribó, Hafez Ataullah sábor átot tana cóg ówa foribó. Hafez Ataullah sábor átot tana cógor fos, Rohingya Salvation Armyr fos ówa foribó. Yián honodin no faraibá koume. Yián honodin no faraibá. Tana cóg Hafez Ataullah sábor átot mazé óibo de yián. Buijjó né? Hafez Ataullah sábor átot mazé óibo de yián. Gosá diya foribó de yián. Tuáñra yián yekin goró goi. Iín baáror siyal ókkol, accá matamma ókkol, kutta ókkol fúnilo. Buijjó né? Tana cóg Hafez Ataullah sábor átot kobza óibo. Tana cóg Hafez Ataullah sábor ókcuk óibo. Tana cóg Hafez Ataullah sábor fos óibo. Tana cóg Hafez Ataullah sábor átot mazé óibo. Tuáñttú ar right kiyólla lager? Tuáñttú ar meçi kiyólla lager? Tuáñttú ar kat kiyólla lager? Tuáñttú, tuáñr fose, tuáñr koumolla, tuáñr azadilla, Tana cogudda zodi tuáñre gosai diya foribó de óile, tuáñre gosai diya de zodi tana cogudda tuáñre gorí faro de óile, tuáñre gosai di tana cog híndilla Allaye tarare mojbur goráiye de óile, yattí are duniyar mazé ki asé ar sóic. Siyasot hodin hore, tiyori hodin hore. Mui yián gura koumore elan gorí modde, cukkurbar din, 3 tarikká 5 mac. Tana cog de yián Hafez Ataullah sábor átor mazé óibo de yián cóte cót percent, incállah. Tana cog Hafez Ataullah sábor fosor abdal óibo de yián cóte cót percent, alhamdulillah. Tana cog Hafez Ataullah sábor hókum solibo de yián cóte cót percent, macállah. Tana cog Hafez Ataullah sábor hók cúk goribo de yián cóte cót percent, macállah. Yián honodin no faraiba. Yián honodin no faraiba. Gura Rohingya koumore hoómodde. Tana cog, gura refugee kemor bútore asé de koume fúnilo. Tana cog, Hafez Ataullah sábor átor mazé hók cúk óibo. Tana cog Hafez Ataullah sábor átor mazé óibo. Hétolla Moge tana cogor mazé zai zuddó goittó saádde. Hétolla baáror accámma tamma kúliyo hoi faijjé de. Yián mui tuáñrare clear gorómar. Yá tok ógiyo go Allah. Mottí de ekkána gorí héngori mikká hoó forer. Yá tok hók cúk ógiyo goi. Yá tok tana cog Hafez Ataullah sábor átor mazé ógiyo goi. Yá tok Hafez Ataullah sábor fosor uore tana cogottí assum beggín kobza ógiyo goi. Yián clear confirm mui tuáñrare abas niyalai diyum. Ín hono honikka zoriya ódde no. Ín sirif Allah subhanallahu taalar hókumor zoriya ódde. Muminor zoriya ódde. Mujahidor zoriya ódde. Ín Allaye gorí fare de, ar honikkattú cokti nai de ín goríbolla. Buijjó né? Kiyólla? Mumin ókkole hoi fare. Mumin hondilla de ín Allar bonda, Rosulor ummot. Allaye hoi fare de, ar kuffar ókkolottu ehsas ódde hoi fare de ki? Tana cog, tara foisa hóssa gorí bani, tara mehénnot gorí. Tana cog yián halloi laik de. Tana cog yián gosá diya foribó de hare. Tana cog yiánor mazé hók cúk gora diya foribó de hare de yián, tara hoi faijjé de tolla. Fúnilo, Rohingya báiyain ókkol, Rohingya zati ókkol. Tana cog Hafez Ataullah sábor átot hók cúk. Tana cog Hafez Ataullah sábor átot mazé power. Tana cog Hafez Ataullah sábor zimma loi solibó. Tana cog Hafez Ataullah sábor fosor abdal solibó. Tana cog Hafez Ataullah sábor assum beggín loi solibó. Yián honodin no faraiyó. Yián honodin no faraiba de. Mui clear no gorim. Allah subhanallahu taalar boro ekkán niyamot, boro rahámot, Allar mehénnot, Allar rahámot, Allar hañsé dua goró beggíne, ín beggín Allaye gorí fare de. Ó báiyain, ín beggín Allaye gorí fare de. Sirif Allar hañsé dua goró, mumin ókkololla, Allar mujahid ókkololla, Rohingya Salvation Armylla. Hafez Ataullah sábor átot tana cog endilla gosá diya foribó. Mui duniyar mazé ICC court-ot duniyar mazé beggíla zaiye de, mui tana cog maijjé buli hoi guzoijjóm. Lekin aziya Allah subhanallahu taala ne, Allah subhanallahu taalaye Yahudi ókkolore dór mojbur goríbo, ze mojburor zoriya tana cog Hafez Ataullah sábor átor mazé gosá diya foribó. Tóile onora mecca ekkán hotá hoiyúm de yián buzí faribá buli acá gorír. Beggíne át tuli amin summa amin. Añárar Rohingya Salvation Armyr átot, Hafez Ataullah sábor átot mazé tana cog kobza gosái diya foribó de yián mui ebbere confirm gorí tuáñrare hoi de hamar. Assalamu alaikum.